Mihang'o ya gutheria njuui iriri kaunti-ini ya Nairobi riu ni ihuritwo cabi thutha wa mutongoria wa bururi Thirikari William Ruto kwamura kamiti iria gukore gitongoria mihang'o ino. Kuhitukira ngatheti ya thirikari iria cabithitio muthenya wa umuthi, kamiti ino igukore gitongorio ni Pamela Olet uria agukorwo ari muikariri giti wayo, Ferdinand Waititu ari amemba, Eva Muhia ari murugamiriri wa nduriri iria cikaraga hakuhi na njuui, Elizabeth Wathuti ari murugamiriri wa ikundi itari cia thirikari, Kalota Dalago ari murugamiriri wa ruhonge rwa andu kiumbe, Elijah Biamana Duncan Joang mari arugamiriri wa athomi, Mumo Musuvu ari kuma kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi, na Grace Newa kuma ministry ya maria maturigiceirie. Mimi Nairobi pale nimelelewa pale na nimekuwa deputy governor wa Nairobi. Mambo ingine mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji, mimi hapana support. Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Amemba a kamiti ino megukorwo wabici-ini kwa ihinda ria miaka 3 no meruhirio kandarathi yao kuringana na wira uria megukorwo marutite. Oho kamiti ino igukorwo ikiamukira kigina gia kumihotithia gukinyaniria wira wayo kuma kuri thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Nairobi o ndumwe na ikundi cia kimabũrũri cia kuheana uteithio. Saa ingine kama ilikuwa shamba ambayo imepita mto, hakukuwa na riparian, ilikuwa title deed ni ya mtu mmoja. Yule mtu alinunua hiyo plot hakupimiwa ati mpaka hapa ndio kwako. Na sasa maneno ya riparian ya 30 meters imekuja wakati wa Mishuki akiwa minister wa environment. Ica ikuhi igongoni-ini rimwe guku Nairobi, mutongoria wa bururi William Ruto ni ugire ni kunyitanira na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja hari gukinyaniria mihang'o ya gutheria njuui cia Nairobi niguo kuhotithia kaunti ya Nairobi kumbatira gikiro ta mucii munene mabũrũri-ini mangi. If you look at our rivers in Nairobi, it is a sad story, and I want to assure the residents of Nairobi, as I do the rest of the country, that we will make Nairobi River what it should be. Kamiti ino no itanyitwo guthugunda imwe cia riboti cia ugabire na mendekithia macio ma gutheria rũĩ rwa Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.